Құрметті өнерсүйер қауым, осы байқаудың ең тағы да бір мағыналығы паскриптум. Димаштың екі ұстазы бірге отырмыз осы байқауда. Бұл Марат Олжабаевич және мен. Орындаушылар қобалжуда, бірақ меніңше бұл үлкен нәтиже береді, мотивация береді, ары қарай көп еңбек етіп ән айтуларына, болашағына. Құрметті ақтөбеліктер және біздің қаланың қонақтары, құрметті Майра ханым, бүгін сондай бір үлкен мереке болды, өнер мерекесі. Біз сонша адамды тыңдасақ та, жас жеткіншектерді де, үлкен пісіп қалған әншілерді де тыңдасақ та, осынша уақытқа дейін ешқандай шаршау сезімі болып отқан жоқ, өйткені біз тамаша өнердің ортасында болғаннан кейін бір сондай бір керемет бір ләззат алған сезім.